yn enw i. Dwi'n eistedd yma yn yr ardd yn y Prifysgol Newydd yn y campws Caerllion. Dwi'n dod yma 2 diwrnod yr wythnos i weithio. Yn wreiddiol, o'n i'n byw yn Seland Newydd. Ar ôl spel yn Seland Newydd, es i Awstralia. O'n i'n byw yn Awstralia yn Sydney, yn y gogledd Queensland, wedyn yn Perth. Oedd ffrindiau gyda fi, oedd yn byw yng Nghymru. A des i sawl gwaith i ymweld nhw. O'n i'n meddwl, wel, wy'n hoffi iawn o Gymru, yn unrhyw bryd yn y dyfodol, wy'n mynd i ddod i byw yma. Ond ar ôl hynny, es i nôl i Seland Newydd, ond oedd y meddwl jyst yn dal yn ymheni. Bob tro pan weles i car gyda'r banner Cymru neu rhywbeth fel yna, o'n i'n meddwl, mae Cymru yn ymhen ac o'n i'n moyn dod nôl. Pan penderfynais i ddod i Gymru, y peth cyntaf o'n i'n meddwl oedd, wel, mae'n rhaid i fi ddysgu Cymraeg, achos o'n i'n awyddus iawn i fyw mewn gwlad ble maen nhw'n siarad iaith arall, ond o'n i ddim yn moyn colli'r cyfle i siarad Cymraeg. Es i i'r dosbarth yn y Prifysgol Caerdydd, a nes i lefel canolradd. Wedyn, fendiais i say something yn Welsh ar y we, ac o'n i'n hapus iawn i ddefnyddio hynny i wella y ffordd i siarad, achos yn y Prifysgol, dysges i llawer am gramadeg, ac o'n i'n gallu darllen a sgwennu yn eitha da, ond doedd dim digon o hyder gyda fi i siarad, ond gyda say something yn Welsh, dysges i fod yn fwy hyderus yn siarad. Y peth gyda Gymraeg yw gwahanol acennau. Fi'n dwlu ar y acen y gogledd, ond wi ffili deall trwy'r amser. Wel, os mae rhywun yn moyn dechrau siarad Cymraeg, paid â bod yn swil i ddefnyddio iaith, achos dim ots os ti'n gwneud camgymeriadau, mae pawb yn gallu deall. Bod yn hyderus ac yn siarad yn just dal ati.